Nakikipaglaro na. Ano ba yan? Baby! Seryoso man tanong kayo, ano tulog ng tulog ganyan? Hindi makita yung mata. Ito naman ang... Ano ba yan? Sabi niya yung nagsundo sa akin eh. Ayun o. Binibidyoan ko. Parang nakakita na, no? Ano baby? Sinundo ba kita? Ano? May pag-usap ka na? Uy, ano ha? Ano? Nandito ka na sa bahay. Kinuha na kita. Ito pa na ni tita, mami. Ginawa na kita ng letter doon. Para makuha ka na. Di ba doon nasa tiyan mo ito? Ganun sinundan mo. Grabe. Parang butong paging. Mamaya naman. Tama na, Bi, mamaya naman. Pogi naman to. Oo nga. Bakit? Parang babae nga eh. Pogi, Mukha niya pogi. eh. Sabi Parang nila hindi sa... lalaki. Magpang-asar ako, baka asarin nila yung ilong ni baby ko. Okay lang, sabi niya. Kasi magpang-asar din ako, sabi. Ay, naku, gagwapo ba eh. Ay, kumupogi pa yung grabe ko naman. Kaya asaran nga ni, bakit ganyan yung ilong kamukha ng ilong ni Papa Jess niya? Tatangos pa yan. Talagang Tatangos pa yan. ganyan. Sabi ko, Tatangos ganyan naman pa yung yan. baby. Ganyan naman ilong niya eh. Ano ba yun? Bakit hindi naman matanggap? Ngayon lang naman Kaya nga sabi ko, kuhin na lang ito. Ito siya, ganyan na ilong niya. Parang Ang cute-cute naman yan. Ha? mukha niya. Pati yung ulo, pati yung ano ba siya? Ganun pala siya eh. Akala ko naman, nung inano siya, singkit siya na matangos. Matangos agad. Di matangos agad. Kamukha niya. Kamukha nga raw ni Chloe nila. Yung baby, parang babae eh. No, grabe ang log kasi ng ano niya, ang buhok. Ang daming buhok nga eh. Patilya, haba. Tingnan mo, pakita mo yung buhok mo, be. Ano sabi ng nurse, araw-araw papaliguan? Wala naman siya Pero sinabi. pinaliguan naman yan. Ay, napaliguan kahapon siya kanina, no? Sa araw-araw. Padidein lang daw. Oo. Unasan, yung pusod niya. Yan, Ano, parang alcohol daw. pero wala Wala. Parang may clip lang, di ba, te? Bibig siya. Tiro mo, sumasagot. Ha? I love you. I love you. Ano? Ha? Papakute ka na? Sabi niya, magpapotog. Sabi ko kasi magiging ano siya, hip-hop model, di ba? Baby, di ba mag-hip-hop model ka sa akin? Baby laging nakaganyan din. Ha? Di ba? Mag-hip-hop ba? Oo. Nahangin niya lagi. Hip-hop model yan eh. Di ba? Pa-cute. Naman yung kapon na yan. Ang ginagawa nyo. Naman. Ang haba ng mga paa. Ang haba. Wala naman ang lamigan. Wala na yung minute na. Kahit na makabagan, di makatulog yan. Ang pogi. Pogi naman. Sino bang sabi nga? Naman ng apple na yan. Ang pogi-pogi. Naku, hindi na pala mas hanggang liit-liit kasi yung kanyang ano. Ay, pogi kaya niya. Ma-appeal siya. Alam mo ate, siya ang likot-likot pala. Ang pogi-pogi niya. Ang pogi-pogi niya. Ang pogi-pogi niya. Smile. Smile, baby.
pogi naman yan. Smile, smile. Ah. Gigising o matutulog. Smile. Smile, baby. Tingnan na, papogi ah. Ah, papogi talaga siya, oh. Oh. Papakit yung baby na yan, oh. Smile. At sige, ding, smile. Ang ganda ng ngiti. Isa pa dali. Smile yan. Psst. Baby. Psst. Psst. Smile. Ang pogi naman yun. Sige, ding. Smile. Smile. Dilat yan. Sige, patawanin mo. Grabe, dito ba talaga ako kabilis makulit? Cheers! Come on. Cheers! Cheers! Alam niya, akala niya pinipicturean siya. Oh. Nasanay ako sa Tawa na. namin. Kasi natural na Oh. Oh, tawanan mo si Mami. Tawanan mo si Hindi ka Mami. naman nag-aaral eh. Grabe naman. Parang si Kyrie. Si Kyrie. Oh, Paluno, yabang mo ah. Kung ganyan yung papa mo. Oh, Yabang mo naman. Iwan. Yabang Oh, naman Iwan yan. ka, Iwan. Oh, mama oh. Mama oh. Yung ganyan yung lolo mo. Oh, Iwan. Oh, iwan ka. Iwan. Iwan. Bye-bye. Iwan. Ah, iwan ka Iwan, na. Iwan. Lolo, iwan, Oh, lolo. Iwan. Oh, iwan. Oh, Iwan. Iwan ka na. Iwan. Baby Grayson, I'm Mickey. You wanna play with me? Can I kiss you? Kiss you! Kiss you! I'm Mickey. I wanna play with you. Hug you! Kiss you! Ding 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 ding. Ding ding ding. Mami Glyza, good morning. I'm awake now. Good morning. Andito po kami sa garden ng Mama Daisy. Good morning, Mommy Glyza. I love you. Good morning, Daddy Nelson. Miss na po namin ikaw at si Mommy Glyza. Miss ko na po kayo. Oh, kiss, dali, kiss. Kiss, smile! Hi ka, baby! Baby, sungit to, bagong gising. Huh? Good morning! Good morning! Good morning! Oh, hi ka, dali. Hi! Papa. Hindi ka. Oh, nandun niya. Nahanap niya ako. Grabe naman. Papa. Ano naman pala yan? Wow, ano mang baby ko. Papa. Papa, Grabe. manis ko akin talaga. Papa Oh, mo. ano be? Yabang na yun. Papa. Oh, dito na si Papa. Oh. Papa gising. Wala na. Hindi. Smile. Smile, baby. Smile. Smile.
Charap, charap, charap. Sarap. Sarap, sarap. Yummy. Pa ulit. Ah. Send mo kay Bam. ABC. Next time, won't you sing with me? Ang ginagawa. Ang galing sumayaw ah. A, B, C, D. Pakiyot nga! Dali! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Ganto. Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Beautiful eyes! Na ano? Beautiful eyes! Dalawang solo lang. Sino? Ay, di nga, ayun, Birthday? Birthday. Happy birthday! Whose birthday is coming? Oh, Whose birthday is Pogi. coming? Huh? Huh? Breakfast. Say breakfast. Ay, gulay. I Breakfast, love you. baby. Wow, sarap ng breakfast ng Mami. baby. Mami, oh. Ay, matita, mami, oh. Breakfast po. Hey, Yummy, yummy. Ah, Breakfast. dance, dance. I wanna dance, dance, dance. Dance, dance. I wanna dance, dance, dance. Beautiful eyes. Ang pogi ng baby. Kiss tita. Kiss tita. Tita mommy. I love you. Wow, so yummy. Yummy. Smile. Smile. Wait lang. Ito, isa kong cellphone, puno ng picture niya. Class! Ayan na! Ayan na, kamusta? Itulog mo na yan. Pakurap-kurap. Pakurap-kurap. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Bababa yan si Marvin. May kukunin kami. Yung pang steamboat na Dahil mama daw, niya. gusto ko yung live. Oh, tingnan mo niyayaya kita umuwi. Hindi ka pa pala. Dahil live. Nakakain ka na? Buti naalala mong hindi ka pa kumain.
Kumain ako. Love you. Love dun. I love you. I love you. Maganda pa I mo. love you. I love you. I love you. So much. Pogi eh. Very, I love you so much. Ang galing-galing mo na. Oh. Tulak na, tulak. Crossy, cross. Sabi ko matulog eh. Oy, nood ka ng nood ah. Sabi ko sleep na. Oy, sabi ko sleep pa. Ba't nanonood ka pa din? Ayaw mag-sleep kahit antok na. Gusto niya pa rin manood ng birthday niya. Sabi mo? Ha? What will you say? Nothing? Good morning. Good morning. Oh, what's that? Pineapple. You want pineapple, baby Cross? That's pineapple. You like? Wow. Oh, where's the cat? Cat. Meow, meow. Meow, meow. Where's the meow, meow? Oh, meow, meow. That's meow, meow. Cat. The cat. What was that, boy? Why so pogi? Ng baby na yan. Oh! Dance, yan. Dance. Labas dila. Ano ba yan? Lagi nakalabas yun. Hindi siya masyado sa tubig. Baka yung bagang niya. Ano yan, be? Hindi ka nagsipilyo, no? Naalala ko yung bago siya. Batuta. Batang batuta. Sleep mo, baby Poogie. Sleep. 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 Santa Claus! Santa Claus is coming to town. I love you, baby Pogi. Dance, harap dito. Dance. Dance. Kembot kwet. Kembot. Yan. Dance. Dance, dali. No, no labas. Come here, no. No, Crossy. Mama, oh, walang slipper. Cross. Where's your titi? Titi. Where's the titi? Titi. Aray. Brum brum. Ay, ging nawa. Ay! Baho yan eh. Amoy. Amoy. Eee! Amoy. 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 Amoy.
Ging, bigat na siya sa diaper niya. Ulat. Happy birthday. Happy birthday to you, dali. Happy birthday to you. Ha? Happy birthday. Dali. What's that? No. Kasi, go. Happy birthday. Agigil tita. Hindi. Ano ba yung Birthday to nakita niya may you. Happy birthday, Crossy. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Clap your hands, clap your hands, clap your hands. And how old are you? 2. Sabi mo nga, 2. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Yay! yummy cake? Tinikman na. Mommy, I miss you. Ow. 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 Miss you. Mommy. Say mommy. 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 Peekaboo, mommy. Mommy. Peekaboo, mommy and daddy. Send to daddy and mommy. Peekaboo, mommy and daddy. Baby. Wow. Hug niya si baby. Love. Kiss mo. Kiss. Kiss daw si baby Marian. Show baby how you eat.